Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Video saya kali ini tentang kegiatan saya lagi mau ke puskesmas yang gak jauh dari rumah saya. Posisinya dekat ya dari rumah saya. Nah, ini saya lagi mendaftar dan lagi ditanya-tanyain data-data saya untuk didaftarkan berobat di puskesmas ini. Ini saya kan sakitnya hanya batuk ya, karena mungkin kecapean atau waktu lebaran kemarin kan di setiap rumah yang saya kunjungi itu banyak minuman-minuman dingin, manis-manis, kue manis, dan istirahat juga kurang. Jadi saya ada batuknya sedikit, dan ini saya berobatnya di puskesmas dekat rumah ya. Nah, ini tadi saya habis menjemput anak saya sekolah, Kakak Rengganis, dan habis itu ke sini. Ini di ruang tunggunya untuk kita menunggu dulu untuk dipanggil namanya. Nah, karena menunggunya lama, jadi saya sempetin bikin video ya. Nah, di sini anak-anak sih belum bosen karena kan masih baru datang kita. Tapi kita nomor antriannya itu panjang, jadi sepertinya masih lama dipanggilnya. Mungkin teman-teman ada yang tanya ya, mungkin ya, kenapa sih kok berobat di puskesmas aja dibikin video gitu? Apa nggak dianggap gimana gitu ya? Tapi di sini saya kan membuat video saya tuh temanya kegiatan saya dan anak-anak saya sehari-hari. Dan kebetulan saya di dekat sini tuh dokternya yang langganan kita, dokter biasa saya langganan anak-anak sakit itu belum buka, mungkin masih ini ya, dokter prakteknya tuh masih mudik atau gimana gitu, nggak ngerti. Jadi ya udah kita cari yang deket-deket rumah aja. Kebetulan puskesmas sudah buka. Nah, akhirnya saya kesini aja, kan saya anggap juga bagus ya obat-obatan dari puskesmas ini. Sering dengar soalnya teman-teman saya cerita bahwa mereka kebanyakan sih cocok gitu dengan pengobatan di puskesmas. Jadi saya kesini untuk berobat, mengobati batuk saya. Kalau ada teman-teman yang menganggap gimana, nggak apa-apa ya, soalnya saya mah nggak terlalu milih-milih ya tempat berobat dimanapun, asalkan cocok. Nggak harus yang mewah atau yang gimana. Kalau saya sudah cocok sih, kalau saya udah cocok buat anak-anak saya dan juga diri saya sendiri, itu kita ke situ terus gitu loh. Nah, ini sambil menunggu saya sempetin sih bikin vlog ya, daripada bosen ya nunggunya, kan nunggu dipanggil itu agak lama. Nah, menurut saya kalau misalnya penyakitnya berat sekali, itu biasanya memang saya atau keluarga saya tuh langsung ke rumah sakit yang
besar gitu. Ini kan saya tinggalnya bukannya di kota Bogornya ya. Ini saya tinggalnya di Kabupaten Bogornya. Dan saya juga saya anggap sakitnya tuh nggak itu, maksudnya masih ringan ya, belum berat. Nah jadinya udah deh cari yang deket-deket rumah aja, saya pikir gitu. Misalnya ada teman-teman yang nggak menyukai video saya, nggak apa-apa, nggak ditonton juga nggak apa-apa. Karena kan memang saya untuk kenang-kenangan aja sih, supaya video-video yang ada di HP saya tuh nggak kehapus percuma gitu. Maksudnya saya jadi dokumentasi kenang-kenangan untuk saya dan keluarga saya. Tapi kalau ada teman-teman misalnya yang menyukai video saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih ya. Semoga bisa menghibur ataupun bermanfaat ya untuk yang menontonnya. Dan ini saya sudah diperiksa dokter tadi, tapi kan nggak boleh di videoin di ruangan dokternya. Dan ini saya sedang menunggu dipanggil untuk dikasih obat-obatannya. Jadi kita menunggu lagi nih di sini, tapi nggak lama sih, hanya sebentar aja. Dan ini saya sudah sampai rumah. Nah ini obat-obatannya, ternyata banyak ya, padahal cuman batuk aja sih. Tapi sepertinya ini bagus ya, karena batuk aja obatnya dikasihnya banyak begini. Jadi saya ingat teman-teman saya yang pernah cerita, mereka kebanyakan sih pada cocok. Ternyata begini, obat-obatannya banyak. Jadi wajar ya kalau pada cocok gitu, karena hanya batuk pun obat-obatannya banyak segini. Nah ini saya mau minumnya ya, minum obatnya. Nah ini obat yang kedua, ketiga, dan yang keempat. Jadi ada 4 macam obat batuk untuk sakit batuk saya ini. Soalnya dulu tuh saya tuh pernah waktu masih gadis ya, pernah kena sakit TBC. Tapinya nggak ngerti kenapa bisa ketularan seperti itu. Kata dokter mungkin bisa dari asap rokok orang yang merokok, kita lagi ada di dekatnya, atau kita suka keluar rumah dari virus dibawa oleh angin. Karena memang di keluarga saya nggak ada yang satupun yang kena TBC. Waktu saya gadis itu kok kenapa tiba-tiba saya bisa kena. Jadinya pas itu saya pernah mengobati TBC 1 tahun lebih. Alhamdulillah udah sembuh. Dan ini setiap saya kena batuk lagi, alhamdulillah bukan TBC, alhamdulillah batuk-batuk ringan biasa. Tapi kadang suka worry ya, suka ingat yang masa-masa dulu waktu kena TBC, takutnya seperti itu lagi. Jadi walaupun hanya batuk, saya tuh suka langsung ke dokter. Dan kebetulan kata teman-teman, dokter-dokter di puskesmas ini kebanyakan dokter spesialis ya. Jadinya bagus-bagus, walaupun murah tapi bagus gitu. Karena sudah banyak dengar dari teman-teman, banyak yang cocok. Nah ini saya sudah minum semua obat-obatannya. Terima kasih ya sudah menonton video saya. Semoga bisa bermanfaat ataupun menghibur teman-teman semua.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.